Praise God. I greet you all in the matchless name of our Lord Savior Jesus Christ, and I hope you all are doing well and you all are going through your lessons. Apni khan time ulai kena apni khan laga lessons khan, etu recordings, apni laga classes khan sab apni regular apni khan kuri ase, to vishwas ase, and I hope apni khan sab etu lessons khan understand kuri ase, or apni laga life te bi etu practical kuri kena apni laga ministry te hoile bi apni khan sab etu kuri ase. Or itya aji ami khan learn kuri bole ja laga lesson tu page number 217, 217. Cultivating Habits of the Heart, First Principle of Christian Living. Ami khan age te kiman lessons khan ami khan purishe, etu ek bar ami khan revision kuribo. First ami khan purishe etu becoming a disciple na, tate six lessons thakishe: baptism, first principle, making our minds new, way of life of a disciple, and second section te thakishe belonging to a family of families na, etu te bi six lessons thakishe: church, the center of Christ's plan, church as a family of family, living in a Christian family, living in a family of families, making careful plans of our families. And third te ami khan purishe participating in the mission of the church. Tate bi five lessons ase: help to achieve Christ all over the world, help to achieve Christ where we live, using our opportunities, defending our faith, using our household to achieve Christ's mission and changing our life na. So now we will come into this last section, that is cultivating habits of the heart. Ete bi six lessons ase. So now we will turn our page to 217, 217 te, tate etu ekdam ekta ki ase etu, habits of the heart na, cultivating habits of the heart. Etu lesson te ki ki ase, ete ami khan likhi kena thaka tu, many people today we can see in Americans na, America te hoile bi, kutte hoile bi, very self-centered people na, nijor karne na, tai khan nijor karne tai khan ekta life spend kura ami khan dikhi pai na. They don't have any contact with the, matlab, society te hoile bi na, ekta family bonding hoile bi na hoi kena thaka ekta life ami khan dikhi pai, self-centered people na. So this book is about the idea of habits of the heart. These are important habits. They help to make personal life better. But even more important than that, they help to make families and societies better too. Na, ami khan laga mon te, Isor laga kotha laga character te ami khan badli hoishe koile, ami khan laga family, ami khan laga society bishi ekta bhal hoi kena thakibole paribo. So they cause to think about others instead of just ourselves na. Ami khan laga mon te, when we develop, yeah, when we cultivate the good habits in our heart, then we will think about others na. Ami khan alag manu khan karne ami khan bhabna kuribole paribo na. Neto ami khan nijor enaka na thaka khan laga life to kinaka ase, self-centered people na, only for themselves. They are selfish na, they are greedy, they are egoistic, they are narrow-minded people na. Those who think about themselves, they are self-centered people. So God does not intend for us to live a self-centered life na. Isor ketia bi khushi na paha ekta ase, ami khan nijor karne hi ami khan laga life thakibole ketia bi Isor khushi na paha ekta ase, self-centered life. So he does not intend for us to have a only personal or private habits. We belong to family and we belong to a local church na. And God wants us to center our lives in our families and local church. We are not understand the Bible only by ourselves. We are not to understand the Bible only by ourselves, but he wants us to understand the Bible with our family and local church also. God wants these habits with our families and churches to guide our life na. So etu habits khan na, ami khan laga mon te ami khan cultivate kura laga to sab etu ami khan laga families ke, ami khan laga churches ke guide kuribole karne ase. So then Christ can live in our hearts completely and our habits of the heart na. Isor ami khan laga mon te thaka laga ekta Christian life thakile ami khan laga life bi change hoi jabo. Page number 218. So Christ lives in our hearts completely. We must let Christ lives in our heart completely. So we will, in these lessons, we will learn about certain things that we will learn about our personal lives, na? How we should cultivate good habits in our personal life, or how we should develop habits in our family, lesson 3 te, lesson 4 te, how we should learn about habits in our local church, na? Etu sab etu following lessons te ase. And in fifth chapter te, life work habits na, ami khan kam kura jaga te kinaka ami khan laga habits khan thakibo lage. So let us begin our study to develop good habits of the heart. We must work on these habits all of our lives. Then we can be firm in our faith, na? And we can change the thing that our heart desires. When we can completely understand with other believers how wide and long and high and deep Christ's love is. And we can understand his plan for all ages. Na, Isor ke ami khan laga mon te na, ami khan thakibole dishe koile hi Isor laga morom to ami khan bhal para janibole paribo. Kiman etu dangor ase tai laga morom na, how long, how wide, how deep his love na, is Christ's love for us. So now we will, this is only the summary, ekta summary hoi kena moi etu lessons te ki ki ami khan hikibole ase, moi etu apni khan ke koise. So now we will come into the page number 219, 219. Lesson 1. Letting Christ live in our hearts completely. So we must understand God's desire and plans for our life, na. We must understand with our hearts, na. Isor laga plan to bhal para ami khan bujibole, ami khan laga mon para ami khan bujishe koile hi etu plan to ami khan janibole paribo. So this principle must change the way that we think and feel about our life. These ideas must change every part of our lives. We must understand what it means to be Christ's disciple. Na, Isor laga disciple laga meaning to ki ase? Ami khan bhal para Isor laga principles buji kena thakile hi ami khan Isor laga disciple to kon ase ami khan bujibole paribo. So in Ephesians chapter 3 verse 14 through 21 te, there is one passage which the Paul prayed for the church in Ephesus te thaka believers khan karne Paul para ekta pratna kura laga ekta ase. Tai pratna kura ki ase? He prayed that they would completely understand God's magnificent plan for their life. He prayed that those ideas would go deep into their hearts. Paul prayed that they would understand all that God wants to give them. Na, Paul para Ephesus laga believers khan karne pratna kura to tai khan Isor laga plan to bhal para bujibole paribole dibi. Tai khan laga mon bhitor te etu na jabole dibi koi kena na Isor laga plan to tai khan karne ki ase na tai khan kinaka thakibo lage etu sab Paul para prayer kura. So in this passage we will learn, we will read, "For this reason, I kneel and I pray to the Father of our Lord Jesus Christ. He is the Father of every family in heaven and on earth, and He gives each family its name. I pray that God will make you strong with power from the riches of His glory. He will do this in you, in your inner person by His Holy Spirit. He will make you strong so that Christ can live in our hearts. Christ can live in your hearts because of your faith. Your lives will be like plants with roots in the ground of His love. And He will make you strong so that you, with all the saints, can know more of Christ's love. You and all the saints can understand that His love is immense. It is so very wide and long and deep and high. Next page. His love is much too great to know completely. When you understand Christ's love, God fill you with His whole character. Let us give glory to God. He can do so much more than we ever ask or think. His power is very great and is working in us. Let the whole church and Christ Jesus give glory to God. Let all the church now and for all the years to come give Him glory. Amen. Ha? Itu prayer Paul para Ephesus laga churches believers khan karne pratna kura laga ekta prayer ase. Matlab tai khan karne pray kuri ase. Tai khan Isor laga morom na bhal para buji bole dibi. Isor laga morom tai khan laga mon te thaki bole dibi. Rooted hoi kena thaki bole dibi. Like plants na with roots. Tai khan laga mon te Isor laga morom thaki bole dibi. Aur tai khan faith te strong hoi kena thaki bole dibi. Aur tai khan Isor laga morom kiman dangor ase na, how deep, long, wide ase, etu buji bole dibi. Aur enaka hoi kena tai khan laga mon te Isor laga morom thakile tai khan Isor laga character te na tai khan change hobo, enaka Isor laga naam glorify kuribi, enaka etu prayer te etia ami khan purishe. So now we will come into the page 221. Ete Jeff Red para etu ami khan ke with this passage ke more explanation na commentary di kena tai laga bhabna share kura aur etu teach kura ekta etu passage lui kena ami khan ke aur tai ekta deep study ekta dia laga ase. Paul prayed this prayer for the church at Ephesus for a particular reason, and he placed this prayer in a particular place in his letter. It is very important to understand why he did this. Paul actually wrote two prayers in this letter. This is the second prayer. Both prayers are for similar things. Both prayers are in the first section of the letter, and both prayers follow important idea that Paul was teaching. Paul explained God's plan for their life, and he explained what it meant to be Christian. He explained how God expects them to live, and he explained Christ's magnificent plan for his church. So both prayer in Ephesians chapter 1 verse 15 to 23 and Ephesians chapter 3 verses 14 to 21 have a similar idea. Paul wanted the Ephesians to completely understand what Christ has done and his plan for them. Na, etu duita passage te bi Paul laga intention na, Paul bujhai dibole mon thaka tu Isor laga plan tu apni khan laga life para bujibi enaka na. So I'm always asking that he will give you great wisdom and knowledge about himself na. Isor kon ase, to know him na, to know him, Isor ke bujibole, janibole, ami khan Isor laga, Isor para dia laga wisdom or knowledge para hi paribo. So I pray too that you will be able to understand with your heart. And I pray that you and all the saints will know more of the love of Christ na. Sab saints logo te apni bi Isor laga morom tu bujibole paribo enaka. Aur first prayer te ki thakishe that Isor laga wisdom aur knowledge pai kena Isor ke janibole paribole and Isor ke na apni laga mon para bujibole dibi aur apni Isor laga morom ke aur bi aur with all the saints na, apni khan Isor laga morom aur bi janibole dibi enaka tai pray kurishe. So, in Paul laga teaching te, Isor laga kotha ke tai laga teaching te main thaka to Christ, let Christ lives in your hearts completely, na? Isor laga, Isor apni laga mon te na complete control kuribole dibi, apni laga mind ke, apni laga heart ke, sab ke na, itu apni ke rule kuribole dibi. With that wisdom and with knowledge apni khan pai kena na, to understand, Isor ke bujibole paribole na, or let Christ lives in your heart completely na. To itu laga meaning to ki ase? It means that teaching of the truth na, hosa, the teaching about the truth na. The Christ lives in your hearts completely means it is a teaching of the truth na. Isor laga teachings na, Jesus laga true teaching to ki ase, itu apni laga thoughts ke, apni laga bhabna te, apni laga mon ke itu guide kuribole dibi na. Enaka hoile hi apni laga kam to, apni laga niyam siyam, apni laga kotha sab to change hoi kena ekta apni laga life te dikhi paribo na. When the Christ lives in your heart, when you know the teaching of the truth na, hosa laga rasta bujibole apni laga mon para buji kena thakile hi, your life will be changed. And Paul wanted their life to change from the inside out na. Apni laga mon bhitor para, tai laga Paul para pratna Ephesus believers khan karne, apni laga mon na, from inside your heart should be changed na. Ini upar upar para hi na hoi kena na, bhitor para apni laga inner person na, Holy Spirit para apni laga life, mon bhitor laga manu ke badli kuri kena na, apni ekta enlightenment hoi kena na, ekta jyoti pa nishna, andhera te thaka na jaga te kinaka light ekta aha to ekdam roshni na, sab andhera to dur kuri kena ekta light pa nishna apni laga heart bi enaka thakibole dibi, enaka Paul para na itu tai, itu what is the Christ living in their hearts completely, itu laga meaning itu ase, or tai laga intention, tai laga plan na, Ephesus believers khan ke itu bujai dibole tai laga main teaching te thaka ekta ase. So, what is enlightenment na? Enlightenment or tai brief kuri kena koha laga ekta or ase. So, before that, Paul para koha to, we are all the part of his kingdom Christ na. Ami khan sab Isor laga kingdom laga ekta part ase, and building his church, his community, hai na, that is where his spirit lives now. So everything valuable in the entire world belong to Christ, and we belong to him. Christ has forgiven our sins, and someday we will have all that belong to Christ. We are already a part of his royal family. In addition, Christ gives us good deeds to do right now. He is using our life and his church to complete his plan na. Ami khan sab Isor laga kingdom laga ekta part ase na, tate ami khan sab Isor laga sab belongings laga, inheritance laga, Isor para rakhi dia laga, ami khan sab ekta part, ekta belonging ase, or tai laga plan to ami khan laga life te na, ki ami khan tai laga kingdom laga ekta part hoi kena na, Isor laga kam te ami khan ekta part hoi kena na, tai laga kingdom, for the extension of his kingdom te na, to grow, grow hobole ami khan sab na ekta tai laga plan fulfill kuribole na ekta part ase koi kena ete likhi kena ase. So we must understand Paul's idea about enlightenment. We must understand how enlightenment happens na. Kinaka enlightenment ami khan laga life te happen hoi. Prayer has a particular part in enlightenment. Pratna laga life ekta na. Second, the Holy Spirit as a part na. Third, the truth is very important. And Paul later make it clear that enlightenment comes when you know the truth na. Apni Isor laga kotha ke hosa para bujise koile hi na apni enlightenment ekta apni laga life te pabo. So it is not a personal experience. It is not just a personal experience. The early Christian needed to completely understand what Christ had done for them and his plans for them. Paul prayed that they would understand and the Holy Spirit work in their hearts and mind. The Spirit worked to help them to understand. So these three things, truth, Paul's prayer, and Holy Spirit, work together in their hearts na. Paul laga prayer tu believers khan karne thaka tu tai khan Isor laga morom tu bujibole dibi, Isor laga truth laga teaching tu tai khan janibole dibi. Lebi three things na, there we can see the three things which is added to enlighten their hearts, and that is the truth and Paul's prayer and the Holy Spirit. Now he prayed that let the Holy Spirit work in their heart to change their mind, to change their heart, na, to understand God's plan. Na, enaka Paul para pratna kura etu passage te ami khan purishe. So then the truth about what Christ has done for them. Na, enaka hoile hi tai khan Isor tai khan karne ki kurishe, na, tai khan karne ki kurishe, etu tai khan bujibole paribo. So, and what Christ was doing for them also filled their hearts. This truth became very real to them. Then Christ would live completely in their heart. Na, Isor ke, if they know Christ, na, Isor ke jani kena thaka laga life thakishe koile, na, Isor laga plan tai khan bujibole paribo, Isor laga morom tai khan bujibole paribo, na. So Isor laga desires, plan ki ase, enaka hi tai khan bujibole paribo. So to know Christ, Isor ke moi janishe, etu laga not just a personal experience na, ami khan laga life discipline kura, ekta Bible purishe, ya ami khan Isor laga kotha meditate kuri kena Isor moi ke kotha kurishe na, etu hi ekta, etu hi meaning nai na ki moi Isor ke jani luishe na, nijor discipline kura laga. To know Christ is to completely understand what Christ did for us. Na? To enlightenment, na, to know Christ. Na? Isor ke apni laga mon te, Isor laga atma para kam kurishe koile, you will come to understand what God has done in your life, not just disciplining your life, pratna kurishe, church jaishe, or ini kiba apni Isor laga kotha enaka moi ke koishe, etu taki na, not limited nai. Hoile bi, to know Christ, it means to understand what Christ has done for you, na. Etu laga bhal para buja laga ekta ase. We must completely understand what Christ is doing now. Then our hearts will fill with thanks and we will want to live wisely because of the truth, na. Ami khan etia truth jani kena thakishe koile, ami khan laga decisions, ami khan laga choices, it will all, we will take decision wisely in our life, na, after knowing the truth. So Paul wrote, "God has done so much for you and he has planned for you. Therefore, this should affect the way that you live." We must completely understand the truth about Christ's plan, and we must follow the truth in a way that we live for our entire life. But to follow Christ's truth, we must develop good habits in every part of our life. Na? It means to follow Christ's truth. Na? Itu laga meaning ki ase? That we must develop good habits in every part of our life. Ami khan laga life de sab jaga de bhal niyam ekta dikhai dia na. Ekta itu enaka hoi kena ami khan Isor laga truth ke follow kuribole paribo. So we will call those habits are the habits of the heart. Na, ami khan laga mon de Isor laga kotha kam kuri kena, na, Isor ke buji kena, ami khan Isor ke follow kura, na, ami khan laga mon de Isor ke thanks dia, na, ami khan laga life ekta thaka laga ekta life na, enlight hoi kena thaka laga life thakishe koile na, we will, these habits are called the habits of the heart. Okay, and now we will learn about another ekta author bi ase, tai bi ami khan ke olop etu passage para ekta study dia tu. So some Christian believe that they do not need other Christians na. So Paul wrote na, bishi manu laga bhabna tu na, moi alag manu khan na lage, alag believers na lage, enaka laga bhabna de thaka bishi Christians ase. But Paul laga prayer ki thakishe, "I pray that you will understand with all the saints." Saints is another word that is used for Christians. God does not intend for us to solve a problem by ourselves. He intends that we will help and encourage each other. Na, page number 224. Isor laga icha to ami khan ekjon ekjon ke care kuribo lage, encourage kuribo lage, lift up kuribo lage na, ekjon ekjon logo de na. Then we will able to see that how wide and long and high and deep God's love really is. Enaka hoi kena thakile hi Isor laga morom to kiman dangor ase, ami khan etu bujibole paribo. So in this passage, three, four terms ase, etu ami khan ekbar study kuribo. First, it long. Long. Long refers to the hope to which God has called you. Ephesians chapter 1 verses 18 de, God had a plan before he created the world, and that plan will never end. His plan is very wide. We are all the part of it, and all that God created is a part of it. We believe in that plan and hope in it. And that is the hope to which he has called you. Na, long refers to hope to which God has called you. Isor laga plan to na apni karne ki ase na, etu buji kena thaka laga ekta life hope na, that long, wide, long and high and deep God's love na, that long refer to the hope to which God has called you. And second is wide. Wide refer to a beauty and wonder of the rich blessing that he has prepared for you. All people, Jewish and Gentiles, are a part of the church. Everyone, black or white, rich or poor, slave or free, man or woman, is equal part. Everyone is free to believe the gospel message, and everyone shares equally in the rich blessing of Christ. Na, Isor ke believe kuri kena, accept kuri kena, kiman jon, Jewish hoile bi, Gentile hoile bi, black hoile bi, white hoile bi, slave or free hoile bi, rich or poor hoile bi, kon hoile bi, na, tai khan sab, they are equally, na, equally shared in the rich blessing of Christ. And third one is high. High refer to where we are because of Christ. God used his power to cause Christ to sit at his right side in heaven. God put Christ far above all people with authority, nobles and other rulers on earth and in heaven. Ephesians chapter 1 verse 20 also, God had raised us up with Christ to sit with him in the heavenly places. Ephesians chapter 2 verse 6, as Christians we have strength and power. We can be free from sin and we do not have to let sin destroy our life. Na, Isor, ami khan laga jaga to Isor usur de ki ase? Na, Isor Jesus para muri kena tai itia right side in heaven na, tai itia itu power na, power to cause Christ to sit at his right side in heaven na, itu power bara na, with all people with authority, noble and other rulers on earth and in heaven na. So God has raised up with Christ na, itu power to na, ami khan buji kena, ami khan laga jaga to kudde ase na, itu ami khan buji kena thakibo lage. And we have to understand that, ami khan buji kena thaka to that we are free from sin. And sin cannot destroy our life. We have strength and power. Enaka ami khan understand kuri kena ami khan laga Christian life de Isor laga morom kiman dangor ase, etu ami khan jani kena thakibo lage. Lastly, deep. Deep refer to the idea of depth. In Ephesians chapter 2, verse 1 to 3, Paul wrote about this. In past days, we were dead to spiritual things because of our sins. And because we did not obey God, we had no control over our lives. We used to copy the bad ways of the people in the world. We used to do the things that please the devil. We satisfy our own desires and we did what we thought was right. But we were always wrong. Paul wrote that God was angry with us. We were spiritually dead, but God made us alive by means of Christ. And God raised us up with Christ to sit with Him in the heavenly places. Na, Isor para ami khan karne kiman dangor morom dikhaise na, that deep love, that high love, that wide love, that long love na. Isor laga meaning, etu apni khan, etu laga meanings khan apni khan bhal para, I hope apni khan bujise. And etu deep laga meaning na, last te na, ami khan Isor ke na jani kena thaka time te ami khan laga atma laga life, spiritual life to dead thakise na. Kile ami khan dunia laga niyam te thaki kena ami khan devil ke please kura laga life ekta thaka karne ami khan laga nijor bhavna te, nijor desires te ami khan thakise. Aur etu karne God ami khan logote bishi angry thakise, but ami khan laga spiritual dead ke Isor para through Christ na, ami khan itya spiritually alive hoise na. And God raised us up with Christ to sit with Him in the heavenly places na. Ekdam kiman dangor ekta ami khan laga life te Isor para dia laga blessing, inheritance ase etu na. Isor usor te thakibole laga tai laga morom para na, Jesus Christ laga crucifixion, tai laga resurrection na, sab na, etu laga morom ke ami khan ke bujibole diye na. Tai muri kena ami khan karne ki ki dise na, ekta hope dise tai na, tai laga blessings inheritance kura laga na, etu power aur ekta strength ami khan ke dise. Aur ami khan laga jaga to kud te ase na, Isor laga kingdom te ase, etu bujibole ami khan ke dise na. Etu kiman dangor morom na, Isor para ami khan ke bujai dise na, ami khan ke dikhai dise tai na. So with the Holy Spirit, Isor laga atma para aur truth ke jani kena na, etu ami khan laga heart ke, ami khan laga mind ke enlighten kuri kena Isor ke aur bujibole na, ami khan paribole, ami khan laga personal prayer te na, utai ami khan laga prayer enaka thakibo lage. Etu hi prayer Paul para Ephesus laga believers khan karne pratna kura ase. So these are the habits of the heart na, to change or transformed into a godly character. Enaka ami khan thakise koile ami khan Isor laga kam aur effectively aur powerfully ami khan kuribole paribo. So here ends this lesson. Etu ete moi aji laga lesson end kuri ase. Apni khan sab etu lesson go through kuribi. This is very important aur bishi ami khan laga life ke change kuri dia laga aur Isor laga kotha aur bi ami khan bhal para bujibole na dia laga ekta lesson ase. So apni khan sab etu lesson, you have to read this lesson passage by passage. Enaka hoile bhal para aur bi apni khan bujibole paribo. And apni laga personal prayer, meditating the word of God na, apni laga personal relationship with God, etu sab te strong hoi kena na, with good character, with cultivating that good habits in our heart na, enaka hoi kena truth te khara kuri kena Isor laga naam aur bi glorify apni laga life para hobole dibi. Etu hi moi laga encouragement words ase. God bless you and thank you.